Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden olacak. Birbirine yakışan çifte kumruların tatil pozları, yeni fotoları geldi. Balayı tatiline çıkan ikili arda arda yeni fotolar paylaştı. Güzel görüntüleri, şahane paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.